Halo guys, balik lagi bareng Air di sini. Kali ini kami akan unboxing ya mini dehumidifier atau penyerap kelembapan. Ini produk keluaran dari Chris Home Appliance atau dulu nyebutnya Ace Hardware, sekarang jadi Asko ya. Ini untuk Asko ya. Ini untuk harga itu 600 ribuan. Oke, di sini untuk fiturnya dia bisa 20 meter persegi untuk daya serapnya. Kemudian ini ada filter di belakangnya. Terus ini ada kondensasi konduktor yang nanti merubah udara jadi apa? Jadi air. Terus ini tangkinya ukurannya 1,2 liter untuk menyerap kelembapannya. Oke, langsung aja kita buka ya. Oke, ini ada kartu garansi ya. Terus ini ada petunjuk penggunaan. Oke, terus ini ada unitnya ya. Oke, itu aja isinya, ada kosong boxnya. Langsung kita buka aja. Nah, ini unitnya. Nah, untuk unitnya di sini ada tombol powernya. Terus ini ada tombol lampu. Jadi ini udah dilengkapi lampu tidur ya. Bisa untuk lampu tidur. Terus ini ada handle untuk angkat-angkatnya. Terus ini udah masuk di sini. Ini sekaligus filter. Bisa kita buka ya ini ya. Tuh, ini filternya ada kayak sekat-sekat kecilnya. Terus ini mesinnya kondensator tadi untuk merubah udara yang lembab jadi air. Terus di sini kipas keluaran udaranya ya. Jadi udara yang habis kesedot keluar sini. Dan sisanya nanti jadi air di sini. Oke, kita pasang dulu ini lagi. Oke, untuk tangki airnya sekarang kita buka coba. Oke, ini untuk tangki airnya. Ini ya, kita tarik. Nah, ini mungkin untuk apa? Pengapung ya. Kalau misal udah penuh, dia bakal ada indikatornya di sini. Terus ini ada power outlet kayaknya. Ya, ini untuk power outletnya. Kita lihat dia ada di 30 wattan ya, 33,25 watt. Jadi cukup kecil wattnya. Oke, kita pasang lagi nih. Udah kita masukin. Oke, klep. Nah, untuk colokan adaptornya ini ada di belakang sini ya. Oke, habis ini kita coba ya untuk nyalainnya. Oke, ini udah dicolok. Sengaja kita taruh atas biar lebih maksimal ya. Ini coba kita hidupin powernya. Nah, dia langsung nyedot ya. Udara keluar dari sini. Udara yang udah tersaring masuknya dari belakang sini ya. Ini kerasa kesedot. Terus ini untuk lampunya kita bisa matikan. Kita juga bisa hidupkan lagi. Ada tingkat kecerahan kayaknya ya. Atau dia breathable kayaknya mode lampunya. Oke, jadi gitu aja. Untuk bunyinya ya agak kedengeran dikit suara kipasnya, tapi masih aman lah untuk bunyinya. Jadi untuk dehumidifier ini sebenarnya fungsinya untuk menyerap kelembapan yang ada di ruangan ya. Misalnya ruangan kita lembab, ini sangat cocok agar udara tetap bersih. Dan biasanya kalau lembab itu bisa bikin, apalagi yang punya anak-anak, gampang
terkena batuk. Jadi ini salah satu solusinya. Oke, ini lampunya tadi ya, dia kayak ganti-ganti sendiri modenya. Jadi sekarang jadi ungu, tadi warnanya biru. Nah, kalau kita terganggu sama lampunya untuk tidur, bisa kita matikan aja sih. Kayak gitu. Jadi ini hasil dari dehumidifiernya ya. Airnya netes, udah keserap lumayan. Ini baru jalan sekitar 4 jam. Jadi dehumidifier ini it works. Oke, mungkin itu aja dari AR. Terima kasih udah menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Terima kasih.